This message na for Albert Obaze. This Albert Obaze wey I dey see for here so. Albert Obaze, wetin be your problem with Monday Okpebholo, the current Edo State governor? Wetin be your problem with am? E dey pain you for body and e dey bring shame to your face. Say that wetin Obaseki no fit do, wey e promise Edo people, wey no fit do, wey no fit acquire, Monday Okpebholo wan do am. E don dey pain you. Guy, make una first watch this video. Make una watch wetin this guy dey vomit for mouth first before we watch the other video. You really talk say you wan continue for where Oshiomhole stop. You see, Edo don pass this level, this kindergarten kind of governance. The last time we experienced this propaganda waka waka is 8 years ago under Oshiomhole. Edo don pass the level where a sitting governor go go dey waka for side primary school or secondary school. Edo don pass that level. Too many investments don enter Edo. Too many things to do as a governor. Okpebholo, if they are not treating your files for you, if they are not helping you read proposals, if they are not helping you treat letters, you will not have time to dey go primary schools. You won't have time. I just believe your SSG is our governor. But I believe that he go dey treat all your work when you suppose to sit down. A governor wey know wetin dey do no go get time go primary school. Na work of commissioner be this, SSA, and that Subeb guy wey you put for there, Paddy Yamo. Edo don pass this level of a governor going to waka for side primary school, primary, secondary school. This is not Edo Best. You are trying to discredit Edo Best. How? How? Where you want start from? Shey una hear wetin e dey talk so? Guy, I no wan see too much talk. Una still listen to wetin Obaseki talk o. Una hear wetin Obaseki talk concerning Edo Best. Una listen to am. Una just listen to wetin he talk. From the lessons we learned from Edo Best, from that transformation we've done in the basic education system, we can begin to see challenges ahead. Because the school curriculum and school system was changed, we found that whereas we have the six primary schools, you know, clearly defined, but they still cohabit junior and senior schools together. So you can't really tell the difference between a junior school and a senior school. What should you have achieved at the end of your first 6 years of learning? What should you have achieved at the end of the first 9 years of learning? And then the next 12. So that thinking needs to, we all need to sit around the table and agree that this is what it should be. No be education be first for a state? If a country want to move on, if a country want to become great, no be education? Upon all the Edo Best and the promises wey Obaseki promise concerning education, do you imagine, man, this man no even build any school. This man no build any school at all. College of Education wey e go renovate, apart from that one wey no even complete, e no complete am o. E only go renovate am. Albert Obaze no see mouth take talk. See school wey even dey inside the whole local government. See schools. Una see the way the governor go take dey look am. This one no be shame? This one na very big shame. A very big shame to Albert Obaze. I don't know how much the governor loot wey share give Albert Obaze. How Albert Obaze go open mouth dey talk say, man, no be education be the first priority for a governor to do for a state? He say that e no suppose to dey go round the state, go round go dey check schools. If the governor no go round go check schools, how e wan take know the situation of the schools? What a shame! All those schools wey you dey see so, all of them were built by Bosali, maintained by this person, Oshiomhole. Oshiomhole put all the school in order. You understand now? He put all the school in order. Now look at your school. Obaseki abandon all of them, employ up to 70 teachers, begin to increase their salary. He begin to increase their salary. You understand now? Because he no get teachers. He no get more teachers. You see wetin this lady dey talk? The lady say dem dey teach, combine up to three classes together because there is no teachers. There is no school. Look at schools. This one na the Edo Best wey Obaseki bring to Edo State. This one na the Edo Best. This one na the Edo Best. Your own state. You are a citizen of Edo State. Your own state, wey you believe say make dem for born you, You for grow. You govern the state for 8 years. Look how you leave the state. Look the mess wey you mess up the state. No road, no schools, no light. Look the mess wey you mess up the state. All the money wey take buy the government car, wey take buy cars, dem don loot all your cars. Obatomaze no dey see all those one dey talk. I never know wetin be your problem with the governor. I never even know wetin be your problem with governor. You no go shut up your mouth, go dey find work wey you dey work for that lease wey you dey for United Kingdom. You no go dey work. You no go dey work. As I say you are in Europe, you must work to make money. No go work. Dey use your mouth dey drag nonsense, dey talk, dey go. Dey talk, dey go, dey say na propaganda. All your propaganda wey Obaseki do, where Gere Gere seaport? No be propaganda. Why no for fear? When the Edo best wey talk, why no for fear? See, Stella Obasanjo Hospital, wey go dey renovate, wey no even see complain, wey go dey launch. That no be shame? All those I don let you talk. All those I don let you talk. But don't pay how many, you never go to a month for office now. Not to a month. Na first dey talk rubbish, say e thief 30 billion. Which bank? Which bank e transfer the 30 billion pass? Which bank e transfer the 30 billion pass? Where e pass? Where e take am pass? Na you dey talk anyhow because say na Ishan man, na him dey the post. The thing dey pain una for body. Why una all person wey dey the power for 8 years? Why no beautify the state? Why no beautify the state? As the Ishan man come, make e focus on another thing, make e dey do am. If those schools good, the governor go dey waka round am. E go dey waka round am. E no go go. E no go go. Okay, why you no go Oshoma power plant wey Obaseki say e do? Why you no go dey go dey waka pass am? Because that one e do am well. E do that one well. See schools. Wetin be first priority for a state is education. Albert Obasa, get that one into your skull head. Education is the first priority. Na education na make you run comot for Nigeria, so carry your children come United Kingdom, make dem come dey school. Shame on you. For Obaseki do the school well, the way your children take dey go school for United Kingdom, so you go carry your children comot. You go carry your children comot, Albert Obasa, because you get mouth, your mouth wide, wey you take dey talk. Look at you be, you don old pass your age. Nonsense.